ha parecido. XD. Hola gente, ¿cómo están? Hoy les traigo un pack de sonidos shitpost para sus vídeos, y bueno, espero les guste. Y gente, si no he subido vídeos estos días, es porque no he tenido tiempo, y he estado ocupado con las clases, y bueno, hoy he podido hacer este video para ustedes, y ahora sí, comencemos. Para descargar este pack de sonidos, le damos clic al link de la descripción, y tranquilos, que el link es directo sin anuncios, y no los van a doxear XD. Una vez descargado, lo descomprimimos. Y ya tendríamos todos los sonidos de este pack para nuestros vídeos. Si tienes un celular, para descargar este pack, lo descargamos en el link de la descripción. Lo buscamos en Files. Y después los descomprimimos, y ya tendríamos todos nuestros sonidos listos para usar. Estos son algunos de los sonidos que trae este tremendo paquetón. ¡Concha tu madre! Fotosíntesis. Y bueno gente, espero hayan disfrutado, y les haya servido este video. Si es así, regálame tu suscripción y tu like, y hasta pronto.